ansuf yis-wen, ansuf yis-kent ɣer tedwilt-nneɣ, tadwilt-nwen, tadwilt Micro Ouvert, asawaḍ yelli. S lferḥ d ameqqran i d-uɣaleɣ ɣur-wen i tikkelt nniḍen, ass-agi n wass n lḥedd, 17 tuber 2021, akken ad nkemmel ad d-nawi awal ɣef temlilit i d-yellan, akken teẓram, iḍelli di Lmerruk, di Ṛṛabaṭ, anda i d-tuɣal terbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel s rrbeḥ, tewwi-d agmuḍ lɛali, terbeḥ-d 1-0, akken teẓram, d ayen yesferḥen imsebɣiyen n la JSK, imferǧen-ines. Donc, ad d-nawi awal ɣef wayakini, ad d-nawi diɣenni isallen nniḍen i d-nḥawec i wass-akini, ama d tarbaɛt n la JSK, ama d tirebbuyaɛ nniḍen i d-yekkan di les compétitions africaines. Alors, ma tebɣam ad d-teqqimem yid-neɣ, ad d-twalim ttfaṣil akka, tout de suite, akka qqaren, surfet-iyi. Voilà, nettkemmil. Ihi akka, tarbaɛt ilemẓiyen inaddalen n Leqbayel i yerzan ɣer Lmerruk, ɣer lǧiran-nneɣ Lmerruk, uɣalen-d s ugmuḍ lɛali, rebḥen-d yiwen yiswi ɣer ulac, d ayen ara ten-yeǧǧen ad walin timlilit i d-iteddun, xaṭer ur ilaq ara ad nettu belli tella temlilit i d-iteddun bac ad tkalifyi, ilaq ad texdem agmuḍ lɛali, ma ulac akk match nul, bac akkenni ad tɛeddi ɣer weḥric nniḍen n teqbuct n la CAF akken teẓram. Donc, ad d-nini kan aṭas les réactions i d-yellan, llan wid yettemxaṣamen, mazal ttemxaṣamen ɣef le résultat, kul yiwen amek i t-yefka, amek i t-yefhem, amek i t-yessefhem. Meɛna nekkni, l'essentiel terbeḥ la JSK, l'essentiel terbeḥ takini, ad taẓ ar zdat, ad tqeɛɛed, wa ad d-tawi akka de bons résultats, u ncallah ad d-tawi ula d les titres, ama di tmurt n Lezzayer, ama di tmura n Tefriqt. Donc, d acu ara d-nini kan, tarbaɛt n la JSK terbeḥ-d, mačči ḥaca nettat, ula d tarbaɛt n la JS Saoura, ula d nettat terbeḥ-d. Donc, d acu ara d-nini, ayen ma iqellqen football national en général, d lexsara i d-xesrent snat trebbuyaɛ n, ttuɣ ur d-nniɣ ara, terbeḥ-d la JS Saoura sin yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt umi qqaren Concorde de Mauritanie. D lǧiran-nneɣ, ula d nutni daki di la Mauritanie. La Mauritanie anda i d-texṣer terbaɛt n Sṭif tameddit akini, tlata yiswiyen ɣer yiwen zdat terbaɛt umi qqaren Nouadhibou. Donc, texṣer-d tlata yiswiyen ɣer yiwen, d yiwen ugemmuḍ i fi d-texṣer ula d terbaɛt n CRB ass n ssebt. Nettat akk d iḍelli, nettat akk d terbaɛt umi qqaren l'ASEC Mimosas, tlata yiswiyen ɣer yiwen n la Côte d'Ivoire, tarbaɛt akini texṣer dina. Donc, voilà, lḥala ɣer wanda i tessaweḍ, snat rebḥent-d, snat xesrent-d. D acu kan, mazal tuɣalin, akken qqaren, Akken t-id-yenna Sṭembuli di Le Buteur waqila, yenna-yas mazal la deuxième mi-temps, temlilit-agi gar snat trebbuyaɛ, la JSK akked Raja, akked trebbuyaɛ nniḍen. Mazal une deuxième mi-temps, ilaq ad tt-urarent u ad tt-rebḥent. Dɣa, imi d-nudder la Coupe de la CAF, bien sûr, on s'intéresse toujours i terbaɛt n Raja de Casablanca. Akken teẓram, texṣer la JSK di Lbin, di Cotonou, taggara teqbuct n la CAF useggas-akini, ass n 10 yulyu iɛeddan, texṣer-d la JSK zdat Raja de Casablanca. Raja de Casablanca teqqel-d s yiwen ugemmuḍ lɛali di Liberia, anda d-terbeḥ sin yiswiyen ɣer ulac zdat yiwet terbaɛt iwumi qqaren Wallers. Wallers i s-qqaren, Wallers par rapport, balak le pétrole, neɣ am Sonatrach ɣur-sen, neɣ ur neẓri ara. Donc, terbeḥ-d sin yiswiyen ɣer ulac, Raja de Casablanca. Dɣa wwiɣ-d kra igemmuḍen i d-yeffɣen ɣef la Coupe de la CAF, anda nerra ddehn-nneɣ kra ɣer kra n trebbuyaɛ i d wi turar déjà la JSK, i d-yuɣalen, surfet-iyi ur d-rriɣ ara l'image-inu, ttuɣ ur d-rriɣ ara l'image. Donc, nerra lwelha-nneɣ ɣer kra n trebbuyaɛ i d wi turar la JSK uqbel i nessen akkagi, nenna-yas ad nwalit d acu i xedment. Tamezwarut, tarbaɛt n Coton Sport. Coton Sport texṣer-d zdat deg yiwet terbaɛt n Botswana, Orapa United, sin yiswiyen ɣer yiwen. Voilà. Tis snat, tarbaɛt CS Sfaxien, akken teẓram turar la JSK yid-s, nettat texṣer-d yiwen yiswi ar ulac zdat deg yiwet terbaɛt n Nigeria, iwumi qqaren Bayelsa United. Ma d Orlando Pirates, Orlando Pirates nettat texdem ulac ar ulac, donc ad d-iniɣ kan Bayelsa United akini i irebḥen CS Sfaxien n Tunes, Bayelsa United akini n Nigeria, d tarbaɛt n Nigeria. Les Diables Noirs n le Congo xedmen ulac ar ulac deg wannar-nsen zdat Orlando Pirates, tecfam fell-as imahat, l'Afrique du Sud. L'Ahli, Merraw i s-qqaren, n Soudan, nettat texṣer deg wakal-is, tlata yiswiyen ar yiwen zdat terbaɛt n Kenya, iwumi qqaren Gor Mahia. Gor Mahia, voilà. Ahli n Tripoli texṣer-d nettat sin yiswiyen ɣer ulac zdat n Biashara United, yiwet terbaɛt n la Tanzanie. Donc, voilà d acu, globalement, d acu i d-yerran lwelha-nneɣ ɣef temsalt-akini. Donc, nenna-yas ad d-nawi akka les résultats-akini, balak ur ten-teẓram ara, d lɛali ad ten-teẓrem. Nettkemmil. Ma nuɣal-d dima ɣer la participation n trebbuyaɛ n Lezzayer ɣer la Coupe de la CAF ou la Ligue des Champions Africains. Ass-akini, la Ligue de football professionnel tessufeɣ-d un message anda tféliciter bien sûr la JSK akked la JS Saoura imi d-wwin tagmuḍ lɛali. U tmenna une bonne chance i Sṭif akked CRB bac ad kemmlent, ula d nutenti, ad kemmlent ad d-awint ar zdat, ad d-awint ar zdat agmuḍ lɛali, balak ad qualifyint akken ma llant ar zdat. Ad d-nini kan aṭas n lehdur, aṭas n wawal i yellan i les réseaux sociaux ɣef terbaɛt n la JSK, kul tama d acu teqqar, tura tekcem yiwet n lweḍɛiyya, akkagi, la JSK, d yiwet n lweḍɛiyya inédite, akken qqaren, yeɛmer i d-teḍra, anda yiwet n terbaɛt seg i la Coupe d'Afrique ilaq ad theggi i la Coupe d'Afrique, tarbaɛt nniḍen attan diɣenni tettwarecruti-d globalement, hein. Ils ne sont pas engagés en Coupe de la CAF. Mi d-qqareɣ la Coupe d'Afrique, la Coupe de la CAF, hein. Donc, fehmut-iyi-d direct. Donc, yiwet terbaɛt ad theggi i teqbuct n Tefriqt, teqbuct n la CAF, ma d tayeḍ ad theggi i tilɣuɣa, tilɣuɣa ara yebdun ass n 23, ass n lḥaqiqa, ass 22, s yiwet n temlilit gar l'MCO akked CS Constantine, tiyiḍ d timliliyin ass n 23 ara d-ilint. D acu, la JSK, timlilit-ines ad tettwawexxer. Donc, ad tettwawexxer, axaṭer l'équipe ad d-tekki di la Coupe de la CAF. Mais tarbaɛt nniḍen anda tesɛa imyurar nniḍen, diɣen i d-recrutin avec, akken qqaren, avec éclat cwiya, i la presse, aṭas i heddren fell-asen, u diɣenni, ɛla ḥsab les appréciations, les observateurs, d imyuraren i yesɛan azal, i d-tewwi tnemhalt n Yazid Yarican. Tarbaɛt ara d-yekkin i la Coupe de la CAF, bien sûr, d wid i t'engagé la direction i iɛeddan n la JSK, la direction n Crif Mellal, akken teẓram, tura ṭṭfen amkan-is terbaɛt neɣ la direction n Yazid Yarican. Donc voilà une solution, une situation inédite, teḍra-d ayen ur d-yeḍran ara i la JSK i tikkelt tamezwarut akkagi. Donc, tarbaɛt akkin nniḍen, ɛla ḥsab isallen i ɣ-d-yewwḍen, nnan-ak nutni ad heggin avec des matchs amicaux, sya ar d ad d-tili la première journée, la deuxième journée, anda la JSK, la deuxième journée, normalement, ad d-tili ass n 29 akked wass n 30 octobre akini. La JSK ad d-terzu ɣur-s d Sṭif, l'Entente de Sétif ara d-yerzun ar dakini, ça veut dire, c'est un calibre, puisque ttekkin di la Coupe de la Ligue des Champions. U rnu ad iɛeddi le match akini, ad d-tili timlilit yettwawexxren wass amezwaru akini, gar la JSK akked l'Olympique Lmedya, axaṭer niqal ad terzu l'Olympique Lmedya, la JSK. Donc, tettwawexxer, ad d-tili ass n 2 novembre akini, aggur akini zdat-neɣ. Donc, voilà d acu la solution inédite, anda d takini, d wakini i d imahat d aɣbel, ur neẓri ara comment, amek ara ssigren akkit tilufa-yakini, ladɣa asleɣmay Henri Sṭembuli, amek ara iqabel akka timsal-akini, yiwet terbaɛt akka, tayeḍ akka, est-ce que les entraînements atan sduklen neɣ ur neẓri ara, balak ar zdat ad d-ibin amek i ttwalin tilufa. Donc, voilà, le mercato bientôt ad yeḥbes. Normalement, le 20 akini dayen, ad ifak mercato, ur zmiren ara terbaɛt ad recruti, heddren di les réseaux akked iɣenni di tɣamsa, comme le buteur de compétition, heddren ɣef wawal, ad yili yewwi-t-id Mass Yazid Yarican, anemhal n la JSK, belli mazal ad yernu sin imyuraren nniḍen ɣer la JSK, ur d-zekkaren ara ismawen-nsen, xas llan wid, netta ur d-yezekkar ara ismawen-nsen, la presse heddren-d fell-asen akkagi, mais nekkni ur ten-id-neqqar ula d nekkni, tant que mačči officiel, wamara ara nesseḥmu agerbuz, akken qqaren. Donc, voilà, lewḍɛiyya tura ar wanda i tetteddu, amek, ncallah kan l'essentiel, c'est bien d'avoir deux équipes, hein. D lɛali, c'est rare, c'est la première fois, c'est inédit di tmurt n Lezzayer, tarbaɛt ad tesɛu snat les équipes, u kul yiwet tesɛa ayennat-ines, tesɛa les qualités-ines, balak tesɛa les défauts diɣen-ines. D acu kan ayen nwala i terbaɛt i d-yekkan iḍelli, d lɛali-tt, texdem, teqdec akken iwata, nwala-tt, uraren akken iwata. Xas yeɛni, akken t-id-nniɣ nekki déjà iḍelli, ur qqileɣ ara deg wawal-iw, nniɣ-d belli tarbaɛt-nni n Lmerruk ad yili teḍɛef cwiya tineggura-yakini. Nettwali amek imyurar-ines, ma d la tactique i yexdem Henri Stambouli i ten-icekklen, icekkel-asen iḍarren-nsen, ur zmiren ara ad qerben ɣer les 18 mètres. Rnu-yas Doumbia akked Ben Zayed d Karrum d Buḥkak, cudden akkit, ulac akk ansi ara sen-tɛeddiḍ, xedmen lḥiḍ ameqqran. Donc, d acu ara d-nini, uraren akken yettlat, uraren, surtout la défense, mais mazal aɣbel l'attaque, aɣbel l'attaque, xas akka ad d-awin un but i s ara rebḥen, meɛna drus, drus, nekk qqareɣ-t-id daymen, tant que ur trebbeḥ ara la JSK s trois buts, quatre buts, nekk ɣur-i mazal ur d-tuɣal ara ɣer zik, akken tessen JSK. Zik, yemmer ad terbeḥ la JSK sin tlata d asawen. Yiwen le but akini, tiswiɛin yettili-d contre l'MCO. Paradoxalement, akken qqaren, ticki d Lmuludiya neɣ d l'USMA, daymen yettali d asawen le score. Seɛɛu aɣbel, cfiɣ-as-id zik, d terbaɛt n Cclef, l'USNAM i s-qqaren zik. Donc, ma terbeḥ, ad terbeḥ 1-0, neɣ 1-1 i xeddment, mais tiyiḍ, surtout tid ara d-iruḥen ar dakar Tizi Uzzu, daymen 2-0, 3-1, tiswiɛin 4, c'est des scores larges i d-iḍerrun dakini. Donc, voilà d acu i zemreɣ ad awen-t-id-iniɣ. Tzemrem ad d-tessiwlem. Le micro, il est ouvert. Fetḥeɣ le micro, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-yawi awal, mreḥba yes. Ad nehder kan ɣef la situation akini inédite, amek ilaq ad d-awi ayen lɛali. Voilà, mačči bac ad nqejjem. Nekkni, akken qqaren akkenni, ticki ara tili lḥaǧa, ilaq ad tt-nerr d lɛali-s. Ilaq akken yebɣu yili lḥal, ad tili lḥaǧa temmal ar way ad tefsed neɣ ayennat, nekkni ad nessiyi ad s-nfek udem lɛali bac ad tqeɛɛed ar zdat. Donc, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Ass-akini xedmeɣ-awen-id une photo, steqsaɣ-d, yeɛni xedmeɣ-d asteqsi fell-as, la photo n Yazid Yarican akked tagi i tettwalim akka dakini, Yazid Yarican akked Riḍa Ben Sayeḥ. Umbeɛd steqsaɣ-ken-id, nniɣ-d wid yettabaɛen la chaîne-nneɣ, a ɣ-id-inim d acu i twalam, nnan-d gar-asen imi ttaḍsan akkin. C'est vrai, c'est vrai, iban belli d afraḥ i ferḥen ɣef le résultat i d-yellan iḍelli, mi diɣenni ad yili yella kra i d-iprovokin la manière-inna amek i ttqeṣṣiren mbeɛd imi terbeḥ la JSK. Donc, nesteqsa-d drus n wid i d-yerran, drus malheureusement wid i ɣ-d-yerran ɣef wayakini, d acu llan wid i d-yerran ad d-iniɣ d acu i d-rran ɛla ḥsab-nsen. Bon, nekkni nebɣa ad nposer la question akka, akken qqaren, tuḍṣinin, nebɣa ad d-nḍes akkagi, ad d-nawi ɣef temsalt-akini, donc mačči dɣa bac ad nẓer akk fiyya exactement d acu iheḍren. Xas yeɛni, ma yella wi yessnen Ben Sayeḥ yesɛa nnumru n tilifun-ines, ad s-yessiwel, ad as-yini d acu i s-id-yenna imi yettaḍsa akkahina yid-s Yazid Yarican. Nwala am akken zeɛma yettilifuni, Ben Sayeḥ yettaḍsa, d acu d lmeɛna-s? Donc, nebɣa ad nẓer un peu d'ambiance ɣef temsalt-akini. Llan wid i d-yerran, yella-d Muḥ Ham, akka i d-yestenya, yekteb-d: Ben Sayeḥ au président. Président, comment on va faire au sujet de la prime? Yarican à Ben Sayeḥ, qu'est-ce que tu crois, mon fils, que je suis venu à la JSK par les promesses? Non, pour vos primes, votre prime est déjà prête. Voilà, d acu i d-yenna, yenna: j'espère que monsieur Yarican tiendra ses promesses. Oui, azul, azul. Azul, ɛeslama-k. Amek i tettiliḍ? Wellah, ça va, lḥemdullah. Anwi i d-issawalen? Muḥemmed si Bab Lwad. Muḥemmed si Bab Lwad. Ṣber-iyi kan ad d-fakeɣ ayen akka i d-bdiɣ heddreɣ, dqiqa ad t-id-fakeɣ, ad d-uɣaleɣ ɣur-k. Akka? Y a pas de problème, y a pas de problème, icaḍ-aɣ lferḥ. Eh ben, très bien. Donc, Muḥemmed, il a imaginé à peu près d acu i heddren gar-asen. Umbeɛd yenna: j'espère que monsieur Yarican retiendra ses promesses, et j'en doute pas, afin que, en fin de saison, on ne se retrouve pas sans équipe. Et staff technique. Ah oui, d kečč i t-id-iketben. Voilà. Ah, d nekk, atan yekteb-d Muḥ, dinna. Voilà, Muḥ, voilà, d winna d lmessage-inek i d-ɣareɣ. Je suis Mohamed Hamani, de Bab Lwad. Eh ben, ɛeslama-k, Mohamed. Nekk i t-id-iketben tura. Eh ben, très bien. Atan ɣriɣ-t-id, justement. Eh ben, ki sawleɣ ɣayd bac i d-iniɣ d acu yellan gar-asen. Oui. Le hasard fait bien les choses, teɣriḍ-t-id en direct. Voilà. Mais est-ce que tewwiḍ-t-id de bonne source neɣ timaginiḍ kan deg uqerruy-ik? Non, j'ai répondu à votre question, Dda Muḥ. Voilà. Tefkem-d yeɛni d acu iheddren gar-asen akka, symboliquement. Eh, voilà, voilà, nekk d ayen i ttqellibeɣ, bɣiɣ ad ẓreɣ, à peu près. Nniɣ-t-id symboliquement. Voilà. Yeɛni, yemɛad avec la photo. Absolument, absolument. Le sourire-nni, akken i qqaren Iṛumyen, c'est le sourire qui en dit long. Absolument. De la confiance. Voilà, c'est la une confiance. Inchallah, tili la confiance. C'est une sorte de complicité. Oui, c'est-à-dire la confiance, la complicité, c'est la confiance d'amour. C'est-à-dire le climat, imi ara twaliḍ l'image akka am tihina, le climat est détendu au niveau de... Et serein. Voilà, il est serein. Voilà. Absolument. Wallah, je suis très content. Eh ben, très bien. Doublement content. À force, j'étais content, ččiɣ, rwiɣ, swiɣ, bla ma ččiɣ. Eh ben, très bien. Tisdum Rebbi kan. Wallah, ça m'a mémoré les trois coupes de la CAF i newwi avec monsieur Hannachi. Wallah, amzun wwiɣ la coupe de la CAF. Oui. Wallah, kina, meksa parce que nekki ḥeḍreɣ-tent i tlata. Ah oui, hein. Ah, bien sûr, j'ai 57 ans, a Dda Muḥ. Allah ibarek, Allah ibarek. Mazal-ik meẓẓiyeḍ. Ih, ḥemdullah, ḥemdullah, nesɛa ṣṣeḥḥa-nneɣ. D win i d lxir. Absolument. Y a pas... Je sens quelque chose de bon aseggas-a. Ncallah, d ayen i nettmenni. Voilà. Nekki d acu i nettmenni tura? Nettmenni tagmat. Absolument. Nettmenni gar lehdur ad kksen. Oui. Ad neǧǧ lɛibad ad xedmen. Tura ma xedmen, neǧḥen. Awi-d lerbaḥ. Oui. Ur nǧiḥen ara, ad ruḥen la porte est devant eux. Absolument. Il faut pas anticiper les choses. Oui. Il faut pas anticiper les choses. Parce qu'il y a des fois, il y a des choses, je te parle, Oui. Fehmeḍ? Neǧǧ lɛebd ad xedmen. Akken i nefka la confiance i Monsieur Ḥennac yeqqim acḥal, i Monsieur Mellal yeqqim acḥal. Oui. Anaɣ c'est pas un juif i d-iruḥen, c'est un Algérien. Absolument. Absolument. C'est un actionnaire. C'est un actionnaire. Absolument, absolument. Tura nebɣa, diri-t lɛali, personnellement, on n'a rien à foutre, diri-t lɛali, la personne, hein. Oui, oui. Netta, il faut pas nier belli il a donné pour la JSK. Ah, voilà. Il a donné, neɛlem, nekkni neɛlem, nekk ɛelmeɣ, kečč tɛelmeḍ, medden akk ɛelmen, ḥaca win yebɣan ad yenker. D ṣṣeḥ. Un petit cas, yefka un exemple kan, un exemple. Oui, oui. Wala raccroché, acu k-teṭṭafar, ǧǧa medden ad d-siwlen. Oui, oui. Belɛemri. Netta i t-id-iwwin, netta i t-ixellṣen. Twalaḍ. Belɛemri, netta i t-id-iwwin, netta i t-ixellṣen. Eh ben voilà. Ɛawdiya, netta i t-id-iwwin. Oui. D'ailleurs, Ɛawdiya, netta i d-ihedṛen s yimi-s, yenna-ak nekki, j'étais arnaqué partout, sauf la JSK. Twalaḍ. Ma teẓriḍ, normalement, teẓriḍ la vidéo. Wallah ma ẓriɣ, ur tt-ẓriɣ ara, xaṭi. Wallah ma ẓriɣ. Eh ben, netta i d-ihedṛen, j'invente rien. Netta i tt-id-yennan. Yenna-ak, uraɣ deg l'Entente, uraɣ deg l'MCA, uraɣ partout, j'étais arnaqué. Voilà. Yenna-ak, ḥaca la JSK en Algérie i d-yefkan jusqu'au dernier sou. Voilà, yewwi lḥeqq-is normal. Voilà. Ya ṛḥem waldi. Tura win i yettsayalen ccher, ad t-yawi, y a pas, chaque travail sɛa la rémunération-ines. Oui. Les gens doivent tura ǧemmeɣ les sentiments. Les sentiments, ma thelkeḍ ad testeqsiḍ ɣef Dda Muḥ, a Dda Muḥ, ça va, teḥliḍ? Mais quand quelqu'un travaille, tu le payes. Oui. Mi tfehmeḍ yid-s 2 duru, efk-as 2 duru, mi tfehmeḍ 100 melyun, efk-as 100 melyun. Il y a un contrat gar-awen, un contrat de travail. C'est tout. Absolument. Ur skeččem ara les sentiments. Absolument. Samḥ-aɣ kan a Dda Muḥend. Maɛlic, maɛlic, tanemmirt-ik, merci a Muḥend. Nefṛeḥ, icaḍ-aɣ lferḥ, ad idum Ṛebbi lferḥ, ad yehdu Ṛebbi lɛibad. Ncallah, ncallah. Ma nɣelṭ-d, ad aɣ-samḥen wid aɣ-d-islan. Absolument, xaṭi, d awal lɛali. Personne. D awal lɛali. Nekk aqbayli d gma. D awal lɛali i d-tenniḍ. Nekk aqbayli d gma, ay d-isebbeb d gma. Absolument. D acu qebleɣ ma xedmeɣ-as kra ay d-isebbben, j'accepte et j'assume. Ur d-isebbin ara f lǧal-a wayeḍ. Ouais, ouais. Tu défends quelqu'un, non. Ouais, ouais. Ur d-isebbin ara nekki parce que tu défends. Tu n'es pas d'accord avec flan, neɣ tu es d'accord avec flan. Non. Oui, absolument. D'ailleurs, tu donnes ton avis. Bien sûr, il faut pas toucher la personnalité des autres. Absolument. Ad k-yeɛfu Rebbi a Dda Muḥ. Eh ben, tanemmirt-ik a Muḥ. Merci beaucoup. C'est gentil. Aya, aya, au plaisir. Bonne nuit. Voilà, donc, slam a sidi Muḥ d acu i d-yewwi. Ad kemmleɣ kan, llan wid i ɣ-d-yerran diɣen dihina, ɛla ḥsab ABMK JSK, yenna-d Yarican a dit au comptable de préparer la prime pour les joueurs. Voilà. Ma d Belɛid, Belɛid yenna-d c'est une discussion sur la prime, donc ad yini Yarican yenna-as wet ad d-ɛeddin. Voilà. Ma d Fazmu, Fazmu yenna-d d taḍsa n lferḥ d aya. C'est vrai, ɛla kulli ḥal, on peut dire akkagi. Voilà, d acu ara d-iniɣ, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, aql-aɣ dakini, nxeddem-d srid akini, bac ad d-nawi kra n yisallen, en même temps ad nehder akkit ɣef temsal akini. Donc, tzemrem ad d-tessiwlem, ad aɣ-d-tinim la photo yakini, akka, s teḍsa, s teḍsa d nnecraḥa, d acu i s-yenna dakini Yazid Yarican i Ben Sayeḥ, neɣ d acu i d-yerra Ben Sayeḥ, dɣa Yarican i Ben Sayeḥ, d acu i s-d-yerra, d acu i twalam di temsalt akini? Xedmemt un peu d'imagination. Un peu d'imagination pour détendre un peu. Ad neffeɣ akkit di les discussions anda i d-ttilin yir awal, ttwaliɣ dihina Abbé Meqqran, Abbé Meqqran, ilaq ad tessewzaneḍ d acu i d-tettaruḍ. Amawal i d-tewwiḍ dinna, terriḍ-t-id ɣef abɛaḍ dinna, ur ilaq ara ad d-terreḍ awal akka am winna. D'ailleurs, yerra-yak-id, voilà, mačči d Meqqran Cafaɛ, yerra-yak-id, d'ailleurs, yenna-yak ilaq ad trespektiḍ tayemmat-ines, ur ilaq ara awal n diri, ur wamit ara, ça ne mène à rien. Donc, d wakini ilaq ad tfehmeḍ akkagi. Donc, tura ad ten-fasiɣ, ur fehmen ara yimdanen d acu, mais yerra-yak-id leǧwab ilaqen, Meqqran Cafaɛ, yerra-yak-id leǧwab ilaqen, ṣṣwab, normal. Donc, akka d asawen, ma yehda-k Rebbi, a Meqqran, Abbé Meqqran, i sin yid-wen qqaren-awen Meqqran, normalement meqqrit, d ameqqran, akken s-yenna, d ameẓyan zdat Rebbi. Donc, d ameqqran f imeqqranen, d ameẓyan seddaw Rebbi. Donc, amer lebɣi d awal lɛali ara s-tembaddalem, nebɣa ad nexdem akkagi, ad netɛellem ad neqqar awal lɛali, u wamara yir awal, wway gar-aneɣ, ur nemsefham ara ɣef kac ḥaǧa, ur nemsefham ara ɣef une décision, neɣ ɣef un dirigeant, neɣ ayen, c'est pas l'occasion bac ad d-nawi yir awal. Voilà, d wakini i bɣiɣ ad t-id-iniɣ. Nettkemmil deg isallen-nneɣ, donc nniɣ-awen le mercato ad yeḥbes. Tura, ncallah, Yazid Yarican ad d-yernu imyuraren nniḍen, umbeɛd ad xedmen une forte équipe s wikini i yuraren la Coupe de la CAF, akked wid i d-yewwi deg mi d-yewweḍ netta akked la direction-ines. Ncallah ad ssalin une équipe lɛali, compétitive, u diɣenni avec la Coupe d'Afrique, ad iḥwiǧen, surtout ma ɛeddan ar zdat, ma qualifyin, yezmer lḥal ad qualifyin wiki i d-wwin akkagi. De telle façon, ad aẓen ar zdat, donc ad awḍen ɣer wayen n lɛali, ar wayen i nebɣa merra. Asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, ad nebdut ad d-nawit kra isallen i d-nḥawec sya u sya ass-akini. Qqimet-d yid-neɣ. Ma tebɣam ad nɛeddi ar la revue de presse, d acu i d-wwin yeɣmisen n wass-akini, ladɣa wid i d-nettawi akka i nwulef nettawi-ten-id, ay axaṭer tteffɣen-d, ur ttṛaṭin ara diɣen l'événement. Llan wid, par exemple, la coupe akini, le match akini JSK FAR, alamma d azekka ara t-id-awin. Voilà, ad awen-id-iniɣ, parce que le bouclage akked les journaux, tiswiɛin, llan des journaux ad ak-yini la matière ad tt-id-nessufeɣ s lazekka, yezreb-iten lḥal, lweqt. Donc, ad ceyyɛen journal à l'imprimerie bla ma seddan-d ɣef le match akini. Tandis que le buteur de compétition, daymen ttawin-d kra ɣef temlilit ara d-yilin iḍelli ṣṣbeḥ, xas deg yiḍ ṣṣbeḥ ad d-awin fell-as, donc ur ttṛaṭin ara. Donc, ad nwali d acu i d-wwin les journaux ass-akini. Tamezwarut d Le Buteur, akka d-tettwalim dakini. Le Buteur yekteb-d, akka d-tettwalim, surfet-iyi, AS, donc Coupe de la CAF, AS FAR 0, JSK 1. Donc, ketben-d Royal. Voilà, Royal, akken di Lmerruk. Di Lmerruk, d le roi, le roi, donc Royal, c'est par rapport, balak i wayakini, d waki d-yewwi à la une, le buteur, d la photo-yakini i twalam, de les joueurs, imi d-yewwi le but, imi d-yewwi le but Haroun. Donc, Royal, ma d compétition, voilà, d acu i d-yewwi, surfet-iyi. Compétition, voilà d acu i d-yewwi, les Kabyles toujours debout en Afrique, la JSK dévore le FAR. Stambouli, je félicite les joueurs, le match retour sera difficile. Voilà, d acu i d-yenna, amek i s-qqaren, le Stambouli. Donc, compétition, voilà, d acu i d-yewwi ass-akini ɣef temlilit-akini. Bien sûr, ur nebɣi ara tura ad nekcem, mačči tura ad nekcem ɣer temsal-akini, ad nerju les réactions par vidéo neɣ anda ad nsel d acu i d-nnan yimḍebbren. Pour le moment, ulac d acu i d-yeffɣen, ama di la page Facebook n la JSK, ama di les réseaux nniḍen, ur nwala ara akkagi, nesla kan waqila yewwi-d awal Stambouli di la chaîne 2, mais ur s-nesla ara d acu i d-yenna, donc on préfère ne pas en parler akken qqaren. Donc, voilà, asawaḍ ɣur-wen, ma tebɣam ad d-tessiwlem, wi bɣan ad d-yessiwel, ma ulac ad kemmleɣ kan les informations akini à caractère social. Tamezwarut, bɣiɣ ad d-awiɣ ɣef asali akini i d-yeffɣen sɣur taddart n Rǧawna, le comité du village n Rǧawna, d ayen yessefraḥen, la solidarité d lɛali-tt. Donc, comité de village Rǧawna Lbur, axaṭer tella, yella Rǧawna Lbur, yella Rǧawna Tacta, commune de Tizi Ouzou. Rǧawna yesɛa, il y a deux villages deg-s, yiwen Rǧawna Lbur, wayeḍ Tact i s-qqaren. Donc, Rǧawna Lbur ixebber-d belli yessaweḍ-asen-id Rabaḥ Ɛaṣma, donc anaẓur yettwassnen, yexdem leqdic akkagi ɣef la cagnotte akini, cagnotte humanitaire, Litchi, bac akken ad jemɛen idrimen, isi ara ɛiwnen, voilà, ara ɛiwnen taddart, jemɛen-d 5780 les euros. D ayen lɛali, d lɛali ad xeddmen akkagi les appels aux dons s ttawil n Litchi, parce que c'est contrôlé, anda umbeɛd tudrin zemrent ad d-sekcament idrimen de façon volontaire, hein. Axaṭer nekkini personnellement kerheɣ ticki akkenni ilaq ad tbezreḍ bessif. Diri-tt tinna. Yezmer lḥal yiwen ad d-ifk 200 euros, dakini i tmurt yezmer ad d-ifk amelyun bla ma tḥerṣeḍ. Tandis que wayeḍ ur yezmir ara, ur d-ittak ara. Ad d-ifk 10000, ad d-ifk 20000. C'est la meilleure des formules, c'est le don. Tura, i tmura irebḥen, c'est le don. Il y a un problème, ad d-tegreḍ tiɣri bac ad d-tawiḍ, ad d-ɛiwnen yimdanen de façon volontaire, le don, les cotisations, d yir lɛada n zik, ḥaca ma yella un vrai projet akkagi, ilaq-as ad ɛejlen, ad d-awin. Sinon, la solidarité akka xedmen Rǧawna Lbur, d lɛali, mačči ḥaca nutni, aṭas n tudrin xedmen les cagnottes akkin i Litchi, jemɛen-d idrimen, isi i ttqabalen iɣeblan di tudrin. Dɣa di tudrin ass-akini teffeɣ-d, akkagi d-tettwalim la photo-yakini, taddart Ayt Ɛebdelmumen, akka tt-id-tettwalim dakini, anda xedmen yiwet twizi, d ayen yessefraḥen, imi xedmen tiwizi-yakini bac ad qeɛden yiwen umkan iwumi qqaren rénovation de la salle de soins, u diɣenni ad xedmen volontariat deg yiwen umkan iwumi qqaren le quartier Gréchi. Gréchi. Donc, ffɣen-d yimdanen, ruḥen-d ad mɛawanen, akka d-tettwalim, ruḥen-d ad mɛawanen. D lɛali tiwizi diɣenni, la solidarité akked twizi, il n'y a pas meilleur di tmurt n Leqbayel. Nettkemmil. Ass-akini tessuli tezrigt tis 19 tmeɣra n tazart, la fête de la figue n Bni Mɛuc, du 15 au 17, telt eyyam ayakini, wid iruḥen ad d-aɣen tazart d lɛali, wiyiḍ dayen, win yeččan, yeččan, yečča, ma d wayeḍ, tarbut tekkes. Ad nfak s usali-yakini yeɛnan tamdint Iɛeẓẓugen, anda akka d-tettwalim ttṣawra-kini i d-partajin di Facebook, nwala lexbar-akini, wwin-t-id yiwet la page Iɛeẓẓugen, akked diɣenni di ṛṛadyu n Tizi Uzzu, anda i d-nnan belli s d iḍelli, ass n lǧemɛa, ɣef lewhi n 11 n yiḍ, tekker tmes dinna deg umarci couvert Iɛeẓẓugen yettwassnen d aqdim, anda rɣan kra les magasins, ad yili waḥed n xemsa les magasins, aṭas n wid ixesren lmelk-nsen, ar tura ur ẓran ara ansa d-yekka wayakini. Voilà. Bien sûr, ad d-tili une enquête ar zdat, wa d-ibin d acu i d-yellan akkagi deg umkan akini. Voilà d acu i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini. Ad wen-iniɣ, akka walaɣ dayen ulac wi d-issawlen. Donc, ula nekkni ad nruḥ ad nreyyeḥ. Ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-ki tineggura i d-tessufeɣ taywant n la JSK ass-akini, ixeddmen leqdic lɛali s ttṣawer i d-tessufuɣ. Diɣenni, le photographe, il fait un travail impeccable, des photos extraordinaires i d-yettaṭṭaf, les positions i d-yettaṭṭaf, c'est incroyable. C'est rare ur ttwaliɣ ara, yeɛni xeddmen lxedma lɛali. Ad kemmlen akka, ncallah, cwiya cwiya, ad amélioren davantage la cellule de communication-nsen, u ad xedmen leqdic lɛali. Pour un début, c'est déjà pas mal. Ad kemmlen akkagi, d ayen yessefraḥen. Voilà, ad ken-ǧǧeɣ s ttṣawra-kini, ad wen-iniɣ ǧǧiɣ-ken di lxir d lehna, ar tufat.